Shaboni ng Agartala. Sabona ng Bishramgons. Saboni ng Kantanpur. O pati mo na din na tong plaza. Hasten itong krong tongkol. Tiaba dang man siya rawo sa kay purong mo. Kok sanay holong siro khok dai hasten ni hapong khatan. Joy nai tong din ro. Chili khora. Asai phaide no yasa na phan kare ya kana mangsa kare tong khai tong ani khao jishna asai phaide nang khó xa phải đi mang mani satia ngày nay ani khap singo nang tong khai ra đi tong khai to ani khao zishna asai phải đi Satia ngene ani khap singo nang tong khai jare tong
Siapana mangsate
koknaya borokni langmao hamsamung keri simia mas ma komornai koknai borokni langmao khe hamsamung phaio hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai aro teiwana ma tonglakha kirima tonglakha khaksang ma bai tong thokma simisi aro tong sinai tiarang laiswana Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tana jotto khapani takhuk tei bukhuk sonang haina hai hamjak ma tei chibairo witini ni pandawo lam sokja phio belaki hambai narok jotto no o pandano nai mani bagi te kai tani kok thai rok no khnaragui srangragui tamani bagi belaki hambai narok tei bosung no kok tun rok rohor baijadi tei jono kok rok sahor baijadi sungmung rok sunghor baijadi hake chung narok no suba hori mannai narok ni bagi chung suri bo tongo जों दिनै बो कायदोनि कक थाइरावनो सालायनाय स्रोंलायनाय खोनालायनाय दिनैखौ जों समाय कतालनि ना फनुकजाकमानि बिजाब रेननै जिसा तांदक निजमी तांसि चार जराना तै जों सालायनाय तै स्रोंलायनाय जोंनि सुब्राय बिनि पयटक खालायनाय बोसारक बाय मलब्रुम ब्रुम तंजाकनाय तंथाय ओंखा जेरुसालेम कताल बिनि थैबाय सुजाक बरक रक आ मलब्रुम ब्रुमनि खाकसांमा कप्लों तंथायो मातङै बायनाय Bini mungno जों सारनाय रक आ मलब्रुम ब्रुमनि खाकसांमा कप्लों tong thayo ma tongui bainai ayang bono kiriya rok bono boram rya rok bini kok khnaya rok bono poito khlaiman ya rok kheba pai phlaya tekto borokno naisingui se tongjak chini subrai bono kaitor bono chengo bono paithak bono karite kebo krui bini bisingtui chini phola mothangjaknai hake chung khaksangma tongthokma manphlaimang matongnai phadi okok thairona ti chung tabok kaham khe khnalainai srunglainai tamokhe resap mangtangsa khnama bisingti sekam bukhana tiar khlai nalaigirana
Nawi tongdanai kapani kicingno ang tinini o pandawo mathanai sha subrai Jisu Kristone mangkatharbai haino hai khapang yapari lamsok japhiyo kicing tinini pandawo kicing khanalaibana sringlaibaana wansolaibana samai katalni paithakni besap phunuk jakmani besap remni chisani tangdokni simi tangchi char jorana tiwi nawi tongdanai kapani kicing जों अरब पैलासकं खोक टाङै नलायग्रासिनाय फुनक जाकमानि बचाब रेम नैजिसानि तांदक नैसिमि तांसनि जराव तमा सैजाक तं अर जों अमहायके सैजाक नुलायबो बत्ते बसाखा पाइसुखा आंनो अल्फा आंनो ओमेगा आंनो याफां ते आंनो बुसुक तै कांजाकनाय बरकनो आं मथानाय तैमोकनि तैनो आहायनो खानाय कप्लाय नाय बरक बो अमनो आनि थानि माननाय आं बिनि काइतर अंनाय बो आनि आंसा अंनाय अमायके जोंरो सैजाक नुलायो खनावै तंगनाय खाफानि किचिं अ ककथाय सिरावै रुबो अ ककनो सानायसा बोके बोया मथानायसा सुब्रा जिसु ख्रिस्ट नै ताम हिनबा बो अ बुजाकनि पैलानि बेरेमन अ ककथायनो सावै पाइजाक ते बो आरोनो सिने जागै पाइजाक आरो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट साव आंनो याफां आंनो बुसुक नै पयतो खायनाय रकनि बसाक कताल काइतनो ते बोनि मानि रकनो कांनाय ते बोरक खा कसम रवि रजाकनाय काइतर बाय माथाय सिमानि कथमा काहाम रेमबानि तां दगो जों सैजाक नलायबो आरो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट हायनै साव काइतर नायमा तै सिमि तौना नायनाय रक बोरक हामसाजाक काइतर बरकनो खा कसम र सुकनाय अमाय केवर जों सैजाक नलायो पयतोनि जारै बेबाग पयतो खायनाय रक नो कप्लाय अंखा जहननि पैलानि कक्तन बसाब रेमबानि तांब्रियो सावो तामनि हिनबा काइतरनि बसारक जत्तनो असंसारनो मेजेनै मानो जों अमा तैखेनो असंसारनो मेजेनो जों पयतो खायमा बाय मेजेनो खनावै तंजानाय खाबानि गिचिं अमायके जोंरो सैजाक नलायो जहन सामानि मेबा काइतरनि बसारक ख्रिस्तनो पयतो खायमा बिसिं तैसे बनि बसांगो जहन सिमानि कथमा काहाम रेमसानि तांचिनै गो सावो तामखे बनो पयतो खाय यासाक सकनाय रकनो बो काइतरनि बसा अंगरखा अमायके जोंरो सैजाक नगो खनावै तंजानाय खाबानि गिचिं सुब्रा जिसु ख्रिस्तनो पयतो खायदि न काइतरनि बसा नै रमजाकनाय ते नों सुखानि बरक अंगै माननाय बेबाकनो बरक माननाय नैचिं थाइचिंगो खुक टांनाय मानि आबोनो तेवि जों ताबगवान सलायनाय तामनि हिनबा आबो काइतरनि बसारकनि थानि कग्रजाक रुमबिजाब रेमसारनि तांचिदकनि सिमि तांचिसनि जराव जों सैजाक नलायो जों काइतरनि बसा नै काइतरनि फला चिनि फला बाय बाक्सा साव जों बनि बसा अंबाय बो बनि बरकनि बागै खातिवै तमारकनो जों बो माननाय फिया काइतर ख्रिस्तनि बागै खातिवै तमानोबो जों ख्रिस्त बाय बाक्सा माननाय जों ख्रिस्त बाय बाक्सा सातक जाके बोबाय बाक्सा न जों सासाख्लाय जाकनाय अमायके जों सैजाक नलायो खनावै तंजानाय खाफानि किचिं आंसा अंनाय नै काइतर सामानि आबोनो तेवि जों ताबगवान सकिन नालेबानो ग्रीक बाय आबोनो मयहु होयस हनो काइतर सिमिनो सावो आंसा नै बरकनो किचिं न सुब्रा जिसु ख्रिस्तनो पयतो खायदि काइतर ननो बहायनो आंसा हनाय बुफा बुसानो बुसुकसे हाजाक आबो काइतर ननो हामजाक मानि बिसिंतै नों सायमारवानो फिया आबो बो अरसावो मथानि पयतो खायनाय रक काइतरनि बरकनि बिसिंगो कायसा मथानि पयतो खायनाय रक
kaitorni borokni bisingo kaisa borok kaitorni bwsarok johonni puilani kokton bisap remthani tangneiwo khajani takhurok जों tabo kaitorni bwsa tamo khe ulo tamo wngno abo kaham khe saimani yakho haifano जों aswkle saimano Kristo nukjak frule जों bohaino wngnai tamni hinba जों bono abohaino nuknai ni chero swijak nuklayo johonni puilani kokton bisap remthani tangneiwo khnawi tongnai khabani kiching जों tabo khe nahori nalebana phunukjak mani bichap rem nechi sani tangjaro tuma swijak to kiching choro swijak nulayo tamo khe kirinai rok poito kwrwi rok selengma singsa samang khlainai rok borok butharnai rok tongmung sitra tongnai rok danda baji phunuknai rok takjak mutai no khulumnai rok te bebak tatal rok hinkhe borok horbai gundukni lego ma tongsinai abono tei waisa thwimung khnawi tongnai khabani kiching omai khe chingaro swijak nuklayo ha katal bai nokha katal horni leg bai kmajak rokno mangsa gelme gelte angsuba horya omai khe borok molbrum brum ma tongbai sinai borok nong kirironai poito kwrwi khlainai tatal khlainai borok butharnai sumsok tei tongmanglak a ha katal bai nokha katalo abo molbrum brumni bagwi kholobwi paijakha paithago o horni kondur abo soise omongkha tei waisa ma thwimung tei wai tham thangwi ma basamung kwrwi kha kiching abo molbrum brumni bagwi kaitor bai ma kaklai sokmung phiya abo hai tei kirima singsa tei mungsa phano kwrwi aboni bagwi jora toksani jisuno poito khlairok dikiching phunukjakmani bichap remneisi sani tangchuko जों tuma swijak tong khuk tanghori nalai grasyon oro जों swijak nulayo kiching paithak ni birman kaisini tuk thaisini köplung twijak suari khorok sinini bere khoroksa ani thani phaiwi hai nei sakha phaidi angnono mera busani bihik a hamjuk katalno phunukana botang tangchukoni simi tangni si sajjarawo kamiono twiwi जों nuklaibana bahai bobo twi aro tongnai ro kamiong bai se sinijago remni chinaini tangtha tangdo tangkichuko nuklayo जों phataro tongnai rok khe oroni botang tangcharni hai khe sinijak bayo hamjuk katal bai kamiong alkalai phane swinaisa oro thasa hi swijkha o kamiong abo mothano se hno khnawi tongjanai khaphani kiching phunukjakmani bwchap rem nechi sani tangchigo जों thanglaisibana oro जों swijak nulayo ang phola bai koboljakha hakhe a suari ano hathai kuchukni buchugo tlangkha a hathai belai kotor boano Jerusalem a kamiong katharno chuknahani kaitorni aroni ongkhori phaima phunukha amai kichingro swijak nulayo khnawi tongjanai khaphani kiching subrai Jisu Kristo se o kamiong no snamo chukhani ongkhori phaiwo nei sajak phanu o hawo hanei sajakya oro khnawi tongjanai khaphani kiching hayungni kamiong chukhawo thangwi manya chukhani kamiong bu hain o hawo phaikhlaiwi manya abo ngwi mano nokha sakao aro kaitor tongnai khnawi tongjanai khaphani kiching phunukjakmani bichap remni chisani tangsi sawo जों thanglaisibana oro जों amhai ke swijak nulayo abo kaitorni jengsa sabai jengsa jak a kamiong moni hai kchung jasper holong hai kchung aina hai kchung amhai ke choro swijak nuklayo rombichap rembani tangniwo pol poito khlainai rokno sawo hakhe kaitorni jengsa sawo khopjak wana nei जों tongthoklaibo nei oro जों pol samani kok swijak nulayo khnawi tongjanai khaphani kiching o khatungmung tongthokmungno kamiong katharo sokphru se saimanlai suknai
Sumnang borok kaitorni chungsasano saimania. Israel songrok hasing panthoro matongmung borokno phrengo haiphano borok kaitorno kebengma thaklaiya. Kaitorni chungsasa busni bisingo nukjak phaikha. O kamiyong kaitorni chungsasano phuarnai. Kaitor tongmabai. Kamiyong ashikni chungsasani tuimuk yaphang ungmana hayungni bagai. Ashikni hamari arnise phaikhlai sinai. Kaitorni chungsasano kathar borokrok noria. Sumsokse normaba. A kamiyongo tei abahairok krikha. Tama krikha male sumsok. Mathangjak bororokse kaitor bai a kamiyongo tongsinai nide. Aboni bagi aro sumsok nang borokrok krikha kasinai. Mothano tuiwi kaitorni nahormung kotorma tongmanose o kamiyong phunuknai. Khanawi tongdanai khapani kiching a kamiyongse pohorni yaphang ngana. Pohorni yaphang murama ngana. Pohorno Greek kok bai postar hana. John simani kotma kahamrem chukuri tangbawo sao angse sungsani pohor hnai. Kaitorangka pohor. Bebak kamiyong holong thai kusung hai ngnai. Jasper holong hai kusungma ngbainai. A kamiyong ba hamzik ketalni yasitang hai se klayonine. Pia abo motha bai Kristoni kailei barini kokse sahoro. Boma hole a kamiyong. Khanawi tongdanai khapani kiching chang tabo khuk tangi nalai grasifane oro phunuk jakmani bichap remnai jisani tangchi nini simi tangchi thangjora tamasa. Oro haini chang sijak nolaibo abo doglam siknei ganang chokdial kotorma kusukhe rojak suari chiknei rok a doglamo basalaijak. Doglam mathene Israel songrokni chiknei bosongni mung sijak babai brum brumna doglam latha latha khe khlaijak. Latha latha salkabayo tei latha salsibayo latha khe salgrabayo tei latha khe salthangbayo. Amai ke chongrok sijak noklayo. Khnawi tongdanai kiching kamiyongni doglam kaichinei tongo. Babai brum brumuno kaitha khe latha khe tei bebak doglamni ne Israelni bosong kaisani mung khlaijak. A Israelni bosong kaisani mungwi khlaijak. Jerusalem katalbu haine kaisa nokthar eba rini nok haine. Tamni hinba aro kaitor tongo. Hamzik katal bono lobui tongna bagui osaini samung mannai lebi songrok hai. Kiching thuiplaiya molo bebakni mukhangno kamiyong phaiching angsinai. Jerusalem kamiyong phaiching. Tamni hinba aro kaitor tongo. Israel songrok ba belai jut sajak laibainai khata. Borok agio omo haikhe hasing panthoro matong bojak gajaba. Je musong tuikhene jut sajak laibai sinai borok. O kamiyong Israel songrokni thanio rini nokthar ngnai. O kamiyongo lop phainairokni bising Israel songrokbu khopjakwana. Khnawi tongdanai khapani kiching lopmung bai surimungno tuiwi borok hayungni phainai. Borok mala a Jerusalem kamiyong katalo. Borok tei a rini noktharo matongbai glak aro tei mathangbai glak. Tabuk oro osaini samung khlainairok angkha hamzik katalse. Motha kiching nung ang tomungno subrajisno poito khlainai ngui tongkangkhe nung ang na aro a Jerusalem kamiyong katal wo aroni osai mangsinai. Kaitor bai gana khe jaganai nakha subah male a hamzik katal Jisuni aro John senar mahaita. Resapmung bichap remcharni tangbao जों सैजाक नलायबो साबो ओ हासिं पान्थरनि फायनाय बनि हामजाक मावो सोनारनाय
Amaike chang seijak nolayo. Bongkha hamjak katal. Israel songrok suri baikhe o hawo se haina hai phirogui maphai baiphinai. Hamjak katal khe Jerusalem katalo na sobrai Jisu Kristo baikhe matong phlai sinai. Phunuk jakmani bwchap remnai jisani tangchi brio jeng thanglai soni kiching oro jeng seijak nolayo. Kamyongni chokdial holongdap siknei sakao tisajak holongdap mathe na mera busani songhor chiknei ni mung seijak tongo. Amaike chang seijak nolayo. Khanoi tongnai khapani kiching o kamyongni murama kaiki nei tongo. Songhor khorok chirokni mungrok aro seijak tongo. Epis bisap remnai tangnai jiyo jeng seijak nolayo. Norok bu songhorok bai diari rok lumani a nok thaigo snamui tisajak kha. Kristo Jisu sakbai thang nok busuni holong thai aro samaike seijak nolayo. Epis bisap remnai ni tangnai jiyo. Khnami tongnai khapani kiching Kristo jefru chokha kasai thango aprubo songhorok ni thani se surani yaphai kalangi thango. Naislok kaisaole o motha o songhorok ni yago se kalayo. Hayari kiching samung bisap remsani tangsani simi tangnai bo jeng seijak nolayo. O khajani takhuk Theophil. Jisu boni samung chongmani simi chuknahao tisai tlang jagya sak bo asuk samung khlailangma rok bai asuk phrang langma rok no ang ani swkangni bwchabo sibaikha. Bo chuknahao tisai tlang jagya simi bo chonghor hwnui chongma rok no phola kwtharni phan bai phrwngui kalangkha. Amaike chang seijak nolayo. Judas ni thaio Matthias hwnui cheng chongjakma nuklaikha aro. Tamokhe angle Pitor a chongmano Matthias no Judas ni jagao chongmano Kaitor ni muchung tui chongjakha nei makha kaya kiching. Paul se Judas ni bodla wngkhna nei mawan sugo kiching. O khorok chinei rok no puila motharok no seinai rok. Kaitor ni kok bororok no sanai rok. Te puila Jisuni bagui buthar jaknai rok. Kiching phunuk jakmani bwchap remnai jisani tangchi bani simi tangchi dogo jeng thanglai simi oro jeng seijak nolaibo. Ang bai kok sanai suari ni yago a kamiyong no sului nainani duglam rok no sului nainani te chokdial rok no sului nainani bagui rangchakni suljaknai raidang kongsa tongo. A kamiyong busu subri kebeng kosong thangsan a suari boni suljaknai raidang bai a kamiyong no sulkha. Abo mail saisa raba kolok kebeng bu asukna kusuk bu asukna. Amaike chang seijak nolayo. Kamiyong bomotui sana belai togo. Je ngaibo Nazaret ni bophang ni manei snamnaisa sobrai Jisu Kristo se o kamiyong no snamo. Ang wan sukma khe haise kiching o hawo jeng tonglai tongo phataro. Jerusalem katalo tongpru khe jeng bisingo se ma tonglai na nei ang wan sugo. Kiching jengbo jeng tabok phunuk jakmani bwchap remnai jisani tangchi sni ni simi tangchi 4 jora ottoma seijak tong khuk tang hori nalai grasona oro jeng seijak nolaibo. A suari chokdial no bu sului naikha abo muk rasa brichibre kuchuk. A suari sulmano rwgui borokni yak bainu asuk kao. Khnami tongnai khapani kiching a chokdial jaspar holong bai snamjak. Kamiyong khe aina hai kuchung rangchak kaham bai snamjak. Amaike chang snamjak seijak nogo. Kiching kamiyong ni chokdial wngkha kamiyong no kasonani bagui se snamjago. Chokdial ganang kamiyong hinkhe no kebo mungsa khlai manya wngkata.
ni nok no phana nang chok dial roi na di sikok mang khorok hai ang ta joi hase haphai me khanai ta kichi Jerusalem ketal no ke bo mungsa khlaimaya nai homani kok syama aro tongnai rok no bo ke bo mungsa khlaimania khasinai homani kok se os chok dial aro tongna nangmani eba tongmani aboni bising ni kok aro tongnai rok no ke bo mungsa khlaimaya khasinai Subra Jisu Kristo no poito khlainai motha aro Jisu bai tongnai borok no te kebo mungsa khlaimaya khanai hamani syamo sukhani Salem aro kebo mungsa khlaiman glak khaksang mang kepleng nai kiching nang Jisu bai tongdi bono poito khlaidi जों बसकानि पान्दाव मालाय लाइफिसिवानो आफ्रो जोंते बकाइतनि कक थाइरकनो सालायफिनाय खोनालायफिनाय बनि हामारिया जागलायनाय काइतर नंबाय तंनासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलाय के हामबाय अ पान्दानो नाय तमनि बागै ते काइतनि कक थाइरकनो खोनारगै स्रंरगै तमनि बागै बेलाय के हामबाय जों तिने बकाइतनि कक थाइ गोबांमा गाहाम गाहाम खोनारगै स्रंरगै मानदक लायखा आ खोनालाय मारकनि बिसिंगो जों ते किसि सामयत ख्लायबै पान्दानो माथागो बखाक थांलायबान तबक नों सुब्रायनो नाइसिं तंमा बागै बेलायखे पालिखा काहाम ओंगै तंखा बनो पयतो ख्लायबै नाइसिङै तंजाव नों बनो नों पगिया तै काइतर बहायनो चिन सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बहायनो बिनि कथारबो सारकनो थुमनानि फाइफ्रु ननो पगै मानग्लाक बनो न मैतो खे तिसावैनो ख्लांथनाय बिनि गानाव खे ननो तंरावैनाय नों बबाय हाकसाल ओंलाखाते आरोते वानामा तंलाखा किरिमा तंलाखा लपमंबाय बाजुमा खरां सिमिसे आरो नों माखनावैसिनाय फारितियार ओंलायसुवानो बबाय तंलायवैनानि अकक थाइरं तै जों ताबो काइतनो हामबाय लायनाय तै सुरिवै पान्दानो मथागन बखाक थांलायसुवानो सुरिनाय आफा काइतनो बेलायखे हामबाय नों Nini kok thai kaham kaham chuna roi tangmani bagui nana belai hambai maruo tamhinba chang khatungo nangbai ma tonginai nei te fakaitor nang chungno tongrowinai nin logewo molbrum brum khaksangma tongthokma kuplung khlai nono poitok khlai man yarokni bagui birman kotor tekto kotor jungjal kotor jung khnalaikha जोंनो आरो ताकलाय रजादि आफा अपाना नायतने जतनि नि बुसारकनो नंबाय मा तंगैनानि पालि खामांसे गाहाम रजादि आफा नि थानायाव सूर्य बरकनि नगनुखौनो याफारो नों बरकनो खाकसांमा कप्लंग तंथमा कप्लंग ख्लाय निनि क्रुस न कबागै तंमानानि चुबादि ते आफाकायतर नों बरकनो पद्रे पद हामिया सायानि याकनि फियावै तंदि सुरिमा जिसुनि मंगै साना आमेन बेलायखे हामबाय खापानि ताकुक ते बुकुक सं जत्तनो अपान्दानो नायतमनि बागै जों पान्दा पाइरलायसिनाय बसकानि पान्दाव हाइन हाय मालायलायफिनाय काइतर ननो निनि नगो जत्तनो हामारिबाय खबै तनासिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा फुनुकजागमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमं ओंखा दि जेरुसालेम कताल खापांनि किचिं फाइदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजागमानि बिजाब रेम नैजिसानि तांचि चारो साबो आंनो आल्फा तै ओमेगा हनै साखामुं ए दियारि बि मेरा बुसा सि काइटर दि सुवारि खापांनि किचिं असंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS ख्लायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल ख्लायदि हाखे नों बकप्लाय ओङै मानवानो
जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजाकनि मुसुं लायो एलेम बाक्साओ काइटनि सामं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना जिसु नोंहाय गोरै नेनि हामजामानाव सुबाया सुराय जिसु नोंहाय गोरै नेनि हामजामानाव सुबाया नेनि जिसु नोंहाय गोरै नेनि हामजामानाव सुबाया Sagri
subrai Jisu ngenghai kere ini hamzak manau subaya